قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Ассаламу алейкум, аявлу жамаат. Аллагьу Таала, я Аллагь, гьар бир этген яхшы амалларыбызны барыбызныки де къабул этсин. Гелеген йыллагъа бу сыйлы гюнлеге, сыйлы айлагъа етишип, дагъы да оздуруп, яхшы амаллар этип етишмеге, санавубуз кемимей кюйде болмагъа Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Аявлу дин къардашлар, иншааллагьу рагьман, бугюн сизге гиччирек насигьат этме сюемен. Аллагьу Таала берген байлыкъланы къызгъанмакъны гьакъындан ва садагъа этмекни гьакъындан. Оьр болгъан Аллагьу Таала айта сыйлы болгъан Къуръанул Кариминде: بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. صدق الله العظيم. Оьр болгъан Аллагьу Таала айта: والذين يكنزون الذهب والفضة. Олай адамлар, деп айта, оьзлер хазна этип тутгъан алтын акъчаланы ва гюмюш акъчаланы, ولا ينفقونها في سبيل الله, Аллагьны ёлунда, Аллагь учун садагъа этмейгенлер, деп айта. فبشرهم بعذاب أليم. Сен олайланы, Мугьаммат пайхаммар, сююндюр, деп айта, къыямат гюн болгъан заманда уллу ачытдырагъан азапларындан, деп айта. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, гертиден де барыбыз да билебиз, кёкдеги байлыкъ да, ердеги байлыкъ да, ер юзюндеги бары да аламдагъы байлыкълар да Аллагьу Тааланыки. Шону йимик, аявлу дин къардашлар, бугюн бизге берген онгайлыкълар да, байлыкълар да Аллагьу Тааладан гелген. Биз бугюн эгер де Аллагьу Таала берген байлыкъланы да, онгайлыкъланы да тюз къолламасакъ, нечик айтды? فبشرهم بعذاب أليم. Сен олагъа ачытдырагъан азабындан сююнч бер, деп айтды. Аллагьу Таала берген онгайлыкъланы, Аллагьу Таала берген байлыкъны къызгъанагъанлардан болмайыкъ, аявлу дин къардашлар. Бизге берген аманатны хыянат этегенлерден болмайыкъ. Дагъы да оьзге Къуран аятында айта оьр болгъан Аллагьу Таала, Аллагьу Таала берген байлыкъны къызгъанагъанлагъа: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خير لهم. Оьр болгъан Аллагьу Таала айта: ولا يحسبن الذين يبخلون. Ойламасын, деп айта, олай адамлар, Аллагьу Таала берген байлыкъны къызгъанагъанлар ойламасын, деп айта, оьзлер къызгъангъан зат оьзлеге хайыр болажакъ деп айтып. بل هو شر لهم. Шо шолагъа къыямат гюн болгъан заманда яман болажакъ деп айта. Аллагьу Таала, я Аллагь, шолай Аллагьу Таала берген байлыкъланы къызгъанагъанлардан болмакълыкъдан барыбызны да сакъласын, я Аллагь. Дагъы да, аявлу дин къардашлар, Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта оьзюню гьадисинде: من كان ماله فليتصدق بماله. Кимни, деп айта, Аллагь берген янындан байлыкъ бар буса, малы бар буса, деп айта, فليتصدق بماله. Аллагь берген, къарагъыз, аявлу дин къардашлар, Аллагь берген байлыкъдан садагъа этсин, деп айта, пакъырлагъа, етимлеге. ومن كان علمه فليتصدق بعلمه. Эгер де, деп айта, сизге Аллагьу Таала берген илму бар буса, деп айта, فليتصدق بعلمه. Оьзю берген, Аллагьу Таала сагъа берген илмунгдан садагъа эт, деп айта. Халкъгъа уьйрет, деп айта, гьакъны, дарслар сал дей, Къурандан уьйрет, деп айта. ومن كان قوة. Эгер де илмусу да ёкъ буса, байлыгъы да ёкъ буса, деп айта, Аллагьу Таала берген гюч бар буса къаркъарангда, деп айта, Аллагь учун шо гючюнгню харжла, деп айта. Межит тизе буса, медреселер тизе буса, гьатта жигьат, сен Аллагьу Таала жигьатгъа чакъыра буса, шо гючюнгню харжла, деп айта, Аллагь учун. Шолай Аллагьу Таала берген онгайлыкъланы Аллагь учун къоллайгъанлардан болмагъа барыбызгъа тавфикъ берсин. Дагъы да Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу таала алайгьи ва саллам айта оьзге гьадисинде: لن تنالوا البر. Сиз, деп айта, бир де, деп айта, этеген садагъаларыгъыздан яхшылыкъгъа етишмежексиз, деп айта. حتى تنفقوا مما تحبون. Сиз оьзюгер сюеген затланы садагъа этип тюгюл эсе деп айта. Гьали гьикматлы ер, аявлу дин къардашлар, къарагъыз. Бугюн уьйде тепсини уьстюнде алмалар бар буса, мисал учун. Уллу алмаланы ашап, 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 бир-эки чёпреси бар, бираз къырыйында эрши алмаланы апарып хоншугъа бергенинден садагъа тюгюл. Нечик айтды? «حتى تحبون، حتى تنفقوا مما تحبون». Нечик айтды? Сиз оьзюгюз сюеген затланы садагъа этип тюгюл эсе, «لن تنالوا البر». Сиз яхшылыкъгъа, сыйлылыкъгъа, этген яхшылыкъ амалларыгъызгъа садагъамдан етишмежексиз деп айтды. Шолайлардан болмакълыкъдан Аллагьу Таала бизин, я Аллагь, сакъласын. Дагъы да оьзге Къуран аятында айта, Аллагьу Таала артыкълыгъын, сыйлылыгъын билдирмек учун садагъа этегенлени. Барыбыз да билебиз, Аллагьу Таала, аявлу дин къардашлар, бир этген амалны артдырадыр деп айта, онгъа артдырадыр деп айта, сюйсе дагъы да узакъ этип артдырадыр деп айта Аллагьу Таала. Шогъар гёре Къуран аят бар, аявлу дин къардашлар. Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуранул Кариминде айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مائة حبة. صدق الله العظيم». Мисалын тенглешдирген заманда деп айта, Аллагьны ёлунда Аллагь учун садагъа этеген адамланы бир бюртюк будайны мисалындадыр деп айта. Шо гьакъ юрегинден шо бир гиччи бюртюк будайны Аллагь учун садагъа этген, «أنبتت سبع سنابل», шо этген оьзю садагъасындан шо бир бюртюгюнден етти оьсюмлюк оьсген, «في كل سنبلة مائة حبة», шо гьар оьсген етти де оьсюмлюкден 100 артыкъ будай жыйгъандай йимикдир деп айта. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, шо бир бюртюкден этсек де, Аллагьу Таала биз этген амалланы артдырып, бизге рагьмат этип, Аллагьу Таала женнетге гийирме сююп артдырадыр, аявлу дин къардашлар. Шолай Аллагьу Таала бугюн бизге берген байлыкъланы къызгъанагъанлардан болмай, Аллагьу Таала учун харжлайгъанлардан болма барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь. Гертиден де, аявлу дин къардашлар, Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бурулуп айтгъан асгьабаларына: «Гьей мени асгьабаларым, اتقوا النار, сиз жагьаннемни отундан къоркъугъуз», — деп айтгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам узата туруп айтгъан: «Жагьаннемни отундан къоркъугъуз», — деп айтгъан, «ва жагьаннемни де, сизин де арагъызда перде къуругъуз», — деп айтгъан. О заманда Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабалар айтгъан: «Я Расулаллагь, жагьаннемни де, бизин де арабызда нечик перде къурайыкъ?» — деп айтды, деп айтгъан. О заманда айтды деп айта Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «تصدقوا ولو بشق تمرة». Сиз, деп айтгъан, Аллагь учун садагъа этигиз, деп айтгъан, жагьаннемни де, сизин де арагъызда перде болгъан буса, ярты гесек хурмадан буса да, деп айтгъан. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, къара, ярты гесек хурмадан Аллагьу Таала бизге жагьаннемни отундан къутгъармагъа бола. Шолай сыйлыкълагъа етишегенлерден болмагъа Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Дагъы да, аявлу дин къардашлар, садагъа этмекни гьакъындан айтайым. Гертиден де, Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Айшат радияллагьу ангьа булан бирче олтуруп турагъанда, бир тиштайпа къатынгиши гелди деп айта, уллу тавуш этип: «Я Расулаллагь, сенден магъа бир кёмек», — деп айтып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам янына бир тиштайпа гелди деп айта, оьзюню онг къолу да къуругъан эди деп айта. О заманда Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бу тиштайпагъа къарагъанда айтды деп айта: «Гьей къатын, не болгъан сагъа? Не булан кёмек этейим сагъа?» — деп айтды. О заманда, къараса, аявлу дин къардашлар, бу тиштайпа болгъан гьалны айтды деп айта Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа. О заманда Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа хабарлама башлады деп айта болгъан гьалны. «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, — деп айта, — гертиден де мен къыямат гюн болуп гёрдюм, — деп айта, — женнетлер бегилип ва жагьаннемни отлары, къапулары ачылып, уллу отланы да гёрдюм, — деп айта, — ва шо жагьаннемни отларыны ортасында бир жонкъда, — деп айта, — мени анамны гёрдюм», — деп айта. «Шо анамны къолунда чик гесек де бар эди, — деп айта, — бир гиччи май гесеги де бар эди, — деп айта. — Шо жагьаннемни ичинде яллайгъан уьстюндеги отларын шону чыкъдан да, шо майдан да сёндюре эди», — деп айта. О заманда, деп айта, мен барып айтдым, деп айта, анамны гёрген заманда юрегим ярылып айтдым, деп айта: «Гьей мени анам, я сен Аллагьгъа да мутиъ адам эдинг, уьягьлюнг де сенден рази эди. Я нечик бу жагьаннемге гирип къалдынг?» — деп айтды, деп айта. О заманда анасы айтды, деп айта: «Гьей мени къызым, гертиден де мен дюньялыкъда яшайгъанда намаз эте эдим бусам да, Уьй агьлюм нарази эди буса да менден, деп айта, бир яман хасиятым бар эди мени, деп айта. Мен бек къызгъанч адам эдим, деп айта. Яшавумда, деп айта, мен яшагъан яшавумда шу чит кесекден де, шу гиччи май кесекден де къайры бир затны да садагъа этмегенмен, деп айта. Гьали гёресен, деп айтгъан, шу чит кесек де, шу май кесек де магъа гьали шу жагьаннемни отун сёндюрмеге кёмек эте, деп айтгъан. О заманда мен айтдым, деп айта: «Гьей мени анам, я мени атам къая, мени атам бек сыйлы адам эди, ибадат эте эди, бар затны эте эди», — деп айтды, деп айта. О заманда анасы айтды, деп айта: «Гьей мени къызым, гертиден де сени уьй агьлюнг, мени уьй агьлюм, сени атанг бек чомарт эди яшавунда. Чомартлар болагъан ерде, женнетни тёрюнде», — деп айтды, деп айта. О заманда мен, деп айта, атамны излей туруп, бир кёмек этмек учун анама, атамны излей туруп, женнетге багъып бардым, деп айта. Женнетге багъып баргъан заманда, деп айта, атам, деп айта, Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьавуз булагъыны янында олтуруп, деп айта, адамланы да ва гиччи яшланы да ичире, деп айта, гьавуз булакъдан, деп айта. О заманда мен гелип айтдым, деп айта: «Гьей мени атам, я пап-парахатына женнетде олтургъансан, оьзге адамланы сен сувдан да ичиресен, Кавсар булакъдан ичиресен, я сени уьй агьлюнг буса жагьаннемни тёрюнде яллап, сувсапгъа янып бара, ону гьалына неге кёмек этмейсен?» — деп айтды. О заманда буса айтды, деп айта: «Гьей мени къызым, гертиден де бу берген ниъматлар Аллагьу Таала чомарт адамлагъа береген ердир бу женнет», — деп айтгъан. «Ва сен, мени уьй агьлюм, къатыным бек къызгъанч адам эди, о саялы о онда», — деп айтды, деп айта. О заманда айтды, деп айта: «Гьей мени атам, я шолагъа береген Аллагьу Таала гьарам этген, — деп айтгъан, — къызгъанчлагъа ва асичилеге, жагьаннемге тюшгенлеге женнетни гьавуз булагъындагъы сувун гьарам этген», — деп айтды, деп айта. О заманда атам шо бираз хантав болгъан заманда, деп айта, мен, деп айта, алып, деп айта, сувну чабып барып анама ичдирдим, деп айта, шондагъы сувну. Шону ичдирген заманда, деп айта, мен уллу тавуш эшитдим, деп айта. Аллагь аси этген къуллагъа женнетдеги гьавуз булакъдагъы сувну ичирген саялы Аллагьу Таала сени къолунгну къурутсун деп айтагъан тавушну эшитдим, деп айта. Шо заманда, деп айта, мен къоркъгъан кепде, деп айта, уяндым, деп айта, юхумдан. Ва уянгъан заманда буса, деп айта, шу къолум къуруп токътады, деп айта. Тюшюмде гёрген бусам да, шо болгъан гьалны, къолум къуруп чыкъды, деп айта. «Я Расулаллагь, сенден магъа бир кёмек», — деп айтды, деп айта. О заманда Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьасасын тийирип айтды, деп айта: «Я Аллагьым, шу къатынгиши магъа хабарлагъан хикаят саялы, ва шу хабарлагъан, оьзю болгъан хабар саялы да, ва шу гёрген тюш саялы да, Аллагьым, сен шогъар рагьмат эт, шуну гюнагьындан геч», — деп айтып, гьаса таягъы тийди, деп айта, къолуна. Шо къатынгишини къолу къайтарып ерине гелип ишлеме башлады, деп айта. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, къызгъанч адамлар къайсы якъда болмагъа бола, чомарт адамлар къайсы якъда болмагъа бола. О саялы айтылына, аявлу дин къардашлар, чомартлыкъ деп айтагъан ол бир терекдир деп айтгъан. Оьзюню аслу тамурлары женнетни ичиндедир деп айтгъан. Ва бутакълары буса, деп айта, дюньягъа яйылгъандыр деп айта, узатылып савлай дюньягъа. Ким, деп айта, чомартлыкъ деп айтагъан шо бутакъны тутса, деп айта, аслусуна багъып, женнетге багъып элтежек деп айтгъан шону. Ай, чомарт болса, эркин къолундан адам болса, деп айта, шо бутакъны тутгъандан кийин шону женнет аслусуна багъып тартып гийирежек деп айтгъан. Дагъы да узата туруп айтгъан: гертиден де къызгъанчлыкъ ол бир терекдир деп айтгъан. Оьзюню тамурлары жагьаннемни ичиндедир деп айтгъан. Ва бутакълары дюньягъа багъып яйылгъандыр деп айтгъан. Ким, деп айта, шо къызгъанчлыкъ деп айтагъан бутакъны тутса, деп айта, ай, къызгъанчы болса, деп айта, шо шону аслусуна багъып, жагьаннемге багъып тартажакъ деп айта. Аллагьу Таала, я Аллагь, шолайлардан болмакълыкъдан барыбызны да сакъласын, я Аллагь. Аллагьу Таала берген ниъматланы къызгъанагъанлардан этмесин ва къызгъанчылар болгъан ерлерде де болмакълыкъдан Аллагьу Таала бизин сакъласын, я Аллагь. Садагъаны гьакъында эсгергенден сонг, аявлу дин къардашлар, бир гиччирек дагъы да хикаят айтайым, узакъ болуп къалса да. Гертиден де, Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам заманында болгъан бир хикаяны эсгерме сюемен сизге закатны гьакъында. Гертиден де, аявлу дин къардашлар, Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам заманында Саълабат деп айтагъан бир гиши болгъан деп айта. Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны артында бир намазны да къоймай болгъан деп айта. Гьатта, деп айта, этеген суждалары кёп саялы, Аллагь учун ибадат этеген саялы, деп айта, мангалайы тонкъ-тонкъ эди деп айта. Шончакъы да бек гючлю адам болгъан деп айта. Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир гюн къыйышмайгъан сыфатын гёрюп, Саълабатгъа айтды деп айта: «Я Саълабат, я сенден бир тамаша зат гёрюп тураман. Намаз къылып битгендокъ, туруп чыгъып гетесен», — деп айтгъан. «Мунафикълени аламатын гёремен сенде», — деп айтгъан. Намаз къылып, «Ассаламу алайкум ва рагьматуллагь, ассаламу алайкум ва рагьматуллагь» деп айтгъанда, туруп чыгъып гетесен. «Не затынг бар сени?» — деп айтды деп айта. О заманда гёресиз, аявлу дин къардашлар, бу Саълабат бираз, нечик айтайым, кант этди деп айта пайхаммаргъа алайгьиссалам. «Я Расулаллагь, — деп айтгъан, — нечик туруп гетмейим дагъы, — деп айтгъан, — бизин, — деп айта, — уьюбюзде, уьй агьлюмню де, мени де, — деп айта, — авратын ябып намаз этердей, — деп айта, — айтардай бир опурагъыбыз бар», — деп айтгъан. «Мен, — деп айта, — муна сени янынгда намаз этегенде мен гийгенмен шо опуракъны, — деп айта. — Уьй агьлюм, — деп айта, — авратын ябып болагъан кюйде, намазгъа тийишли болагъан кюйде опуракъ гиймей токътап тура, барып шогъар мен чечип беремен, о да намаз эте», — деп айта. О заманда кант этген кюйде дагъы да айтды деп айта: «Я Расулаллагь, сен Аллагьгъа тилесенг, магъа бир байлыкъ берсенг, бер деп айтсанг, бираз онгайлыкъ болар эди дагъы», — деп айтды деп айта. Къараса, аявлу дин къардашлар, Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта огъар: «Сен сагъа берген чакъы затгъа шюкюр, макътав этип болагъан чакъы байлыкъ сагъа тамамдыр», — деп айтгъан. «Сен шюкюр этип болмайгъандан эсе артыгъы», — деп айтгъан. О заманда къайпанмай бу бир дагъы деп айтды деп айта: «Я Расулаллагь, Аллагьгъа бир онгайлыкъ тилесенг, мен бир тийишли затлар болуп къалса да, кёмек, динге кёмек этме тарыкъ затлар болуп къалса да, мен этер эдим», — деп айтды деп айта. О заманда Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта: «Сен Аллагьгъа шюкюр, макътав этип болагъан чакъы байлыкъ сагъа тамамдыр, ахырда сен этип болмайгъанындан эсе», — деп айтды деп айта. Шо кёбюнде къайтарып деп айта, къайтарып дагъы да тиледи деп айта. О заманда Аллагьу Таала къолларын гётерип айтды деп айта: «Я Аллагьым, шу Саълабатны гьалы къыйын, шогъар бир онгайлыкълар, байлыкълар бер», — деп айтып, Аллагьгъа ялбарды деп айта пайхаммар алайгьиссалам. О заманда, аявлу дин къардашлар, гёресиз чи, Аллагьу Таала байлыкъ бергенде нечик эди адам, бу адам пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам артындан бир намазны да къоймай эди деп айта. Бу башлады деп айта йырмагъа, бир намазны къойма башлады деп айта. Артындан пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам намазны къоймагъа. Эки намазны къойма башлады деп айта. Уьч намазны къойма башлады деп айта. Гьатта деп айта, жумаланы къойма башлады деп айта. Жумаланы къоягъандан къайры дагъы да айтма да башлады деп айта. Жумадан гелегенлени гёргенде, бугюн пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам жума гюн не деп айтды деп айтып, айтагъан болма башлады деп айта. О заманда Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Саълабатны арасында гёрмей, ахтарды деп айта асгьабаларына: «Эй, мени асгьабаларым, я, Саълабат гёрюнмей гёзюгюзге. Авруп сама къалмагъанмы, не болгъан?» — деп айтып ахтаргъан заманда айтды деп айта: «Гертиден де бу Саълабатны байлыгъы, малы артды деп айта. Оьзю турагъан ерден гёчюп, ущелье бар чы, ав. Авдан да арекге чыгъып, шо кюйде уллу толгъан кёп саранча. Саранчайны артдан къойлары бар деп айтды. Юртда туруп къалмай, тавлагъа барып гёчдю деп айтды». О заманда Аллагьны янындан буйрукъ гелип, садагъа этмекни, ой, закат жыймакъны буйругъу гелди деп айта. Бир-эки асгьабасына буруп айтды деп айта: «Аллагьдан буйрукъ бар, эй, мени асгьабаларым, барыгъыз, садагъаны жыйма башлагъыз», — деп айтды деп айта. Гёресиз, аявлу дин къардашлар. Шолай садагъаны айта, ахтара, ахтара, ахтара туруп барып, Саълабатны янына барды деп айта, шонча маллары саранча йимик артгъан. О заманда айтды деп айта: «Эй, Саълабат, Аллагьдан буйрукъ бар деп айта пайхаммар. Садагъа этме тарыкъ деп айта. Закатын, ну, закат деп айтылмагъан о заманда. Садагъа этме тарыкъ деп айтып айтгъан», — деп айта. О замандан буса бу айтды деп айта. Тёшюн де гётерип, булай этдирип, базынып: «Къайдан гелген адатлардыр бу? Эки къой берме тарыкъ, бир къой берме тарыкъ деп айтагъан затлар. Сиз барыгъыз онда, мен ойлашып къарайым, бир ойгъа гелейим», — деп айтып, буланы инкарлыкъ этип, къувалап йиберди деп айта. Къарагъыз, аявлу дин къардашлар. Шо Саълабатны янындагъы эки де адам геле тура Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам янына. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам янына заман гелип, шулай янына олтура турагъанда, сёз башлагъанча, Мугьаммад Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Гьай Саълабат, вай Саълабат», — деп айтып, тёшюне этдирип, эки-уьч керен урду деп айта. Неге тюгюл эсе, аявлу дин къардашлар, шо Саълабат йимик ярлы заманында Аллагьгъа ялбарып, бай болгъан заманында Аллагьны унутагъанлагъа Аллагьу Таала уже Къуран аят тюшюрген болгъан. Шо Къуран аятда булайдыр, аявлу дин къардашлар. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. Оьр болгъан Аллагьу Таала айта, уже Къуран аят тюшген Саълаба йимик къызгъанч адамлагъа, байлагъа. ومنهم من عاهد الله. Инсанланы арасында Аллагьгъа ваъда этгенлер бар деп айта. Ваъда, договор. لئن آتانا من فضله. Эгер де, я Аллагьым, сен магъа байлыкълар берсенг, бир онгайлыкълар берсенг, لنصدقن. Мен садагъа этмек, садагъалар этер эдим деп айтып айтажакъ деп айта. ولنكونن من الصالحين. Сени яхшы талайлы къулларынг арасында болар эдим деп айтып, Аллагьгъа да ваъда этгенлер бар деп айта. Узата туруп айта: فلما آتاهم من فضله بخلوا به. Къачан Аллагьу Таала онгайлыкълар берген заманда, بخلوا به. Аллагь берген байлыкъланы къызгъанагъанлардан болуп токътай. О заманда, шу Къуран аятны айтгъан заманда Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Саълабатны къардашы болгъан деп айта. Олтургъан пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабаларындан бирче. Чаба туруп барды деп айта Саълабатны янына. Адашчай болсун сагъа, гьей Саълабат, сени гьакъынгдан Къуран аят тюшдю деп айтды. О заманда бу Саълабат оьзюню этген кутурсузлугъун англап, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам янына барма башлады деп айта, алып булай этип, жабардан топуракъ да гётюрюп башына. Гьай аман магъа, адашчай болсун, адашчай болсун деп айтып, янына барды деп айта. О заманда пайхаммаргъа айтды деп айта: «Я Аллагьны пайхаммары, не тийишли зат бар буса, не зат чыгъармакъ тарыкъ буса, айт магъа, мен шону чыгъарайым, сагъа берейим», — деп айтды деп айта. О заманда Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта: «Ёкъ, сени гьакъынгдан уже Къуран аят тюшдю. Сен Аллагь берген байлыкъны, онгайлыкъны тюз этмеген саялы, сенден мен алмайман, уже гьарам сени затынг», — деп айтды деп айта. Шо гюнде Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бу дюньядан герти дюньягъа гетди деп айта. Саълабатны маллары артма башлады, артма башлады деп айта. Закатын бирев де къабул этмей эди деп айта. Гьатта Абубакарны заманы гелди. Абубакарны янына гелди деп айта. «Гьей Абубакар асгьаба, кёп малларым бар, закат чыгъарма сюемен, ал къара», — деп айтды деп айта. О заманда айтды деп айта: «Я сенден Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам алмагъанда, мен алар деп эсинге гелеми?» — деп айтып, къувалап йиберди деп айта. Гьатта Умарны асгьабаны заманына гелди деп айта. Халифатны юрютегенде: «Эй Умар асгьаба, кёп малларым бар, закат чыгъарма сюемен, садагъа этме сюемен», — деп айтды. О заманда айтды деп айта: «Я, Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам алмагъан сенден, Абубакар Сыддыкъ да алмагъан сенден, мен аламанмы сени закатынгны?» — деп айтып, о да къувалады деп айта. Гьатта деп айта, Усман асгьабаны заманына гелди деп айта. Усман асгьаба да шо гюнню айтды деп айта. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, шу гишини, Саълабатны гьалы нечик эди, арты нечик болду, аявлу дин къардашлар. Байлыкъны къызгъанып, Аллагьу Таала берген байлыкъны нечик кутурсуз болду, аявлу дин къардашлар. Шолай Аллагьу Таала берген байлыкъны, онгайлыкъны Аллагь учун къызгъанагъанлардан болмайыкъ. Неге тюгюл эсе, аявлу дин къардашлар, бары да зат учун да берилеген бизге байлыкъ да, савлукъ да, аривлюк де деген ниъматланы тийишли кепде уллу зуваплар да къазанып, ахыратыбызгъа пайдалы болагъанлардан болмагъа Аллагьу Таала бизге тавфикъ берсин. Эс тапдырма сюемен, аявлу дин къардашлар, просто гиччирек бу, бугъар отношениясы ёкъ. «هلك المسوفون» деп айтагъан Къуран аят бар. «Сонг этежекмен, сонг этежекмен» деп айтагъанлар гьалек болажакъ деп айта. Дагъы да бирисин айтып эс тапдырып къояйым, аявлу дин къардашлар. «لئن شكرتم لأزيدنكم» деп айта. Эгер де мен берген ниъматланы сиз шюкюр, макътав этип бажарсагъыз деп айта, «لأزيدنكم», мен сизге берген даражалардан дагъы да кёп даража бережекмен деп айта. Даражаны бережек, аявлу дин къардашлар, дюньялыкъда да ва ахыратда да, эгер де биз шону тюз къоллап болсакъ. Аллагьу Таала берген онгайлыкъны тюз къоллайгъанлардан болмагъа барыбызгъа тавфикъ берсин, аявлу дин къардашлар. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагь рази болсун, Аллагь, Нуртдин гьажиге этген ваъза-насигьатлар барыбызгъа да пайдаланма насип этсин, Аллагь. Гёресиз дагъы, къардашлар, арив, етгерикли, бары халкъгъа англашылагъан кюйде шулай арив ваъза-насигьат этди Нуртдин гьажи. Шулай топдашгъан уланлар, билеген алимлер барлыкъгъа Аллагьгъа макътавлар болсун. Къардашлар, гьали муну насигьатында биз англадыкъ, закат сагьны бермеге заман гелген заманда шону бермесе, шону арты бек бузукъ бола. Гьали быйыл биз, алгьамдулиллагь, яман да болмады, хыйлы адамлар садагъалар этди. Быйыл йимик бизде шулай закатны масъаласы шулай арив къайдада чечилмегендир деп айтса да ярай, къардашлар, яман да болмас. О саялы гьали мен де шу закатны, садагъаны гьакъында ваъза-насигьат этмекни арив гёрген эдим, Нуртдин гьажиге айтып да тилеген эдим, шуну гьакъында эт деп айтып. Ону айтмакъны, этмекни маънасы, къардашлар, сизге де айтып эсигизге салма сюемен. Гьар йыл, къардашлар, шу Рамазан ай гелген заманда ким болсун, уллу болсун, гиччи болсун, эркиши, къатынгиши болсун, башгъалыгъы ёкъ. Олар Рамазан ай гелди, иншааллагь, биз закат чыгъаражакъбыз деп айтып, точка салып къоябыз, къардашлар. Байрам сагь болсун, яда буса савдюгерден чыгъаргъан закатлары болсун, яда буса башгъа оьзге чыгъарма акъчалар, затлар бар буса, гьайванлардан чыгъаргъан закатлары, сагьлары болсун. Гьали гьайванлардан, къойлардан чыгъаргъан закатлар бизин арабызда кёп аз гёрюне. Шонда болсун, олар шу Рамазан ай гелгинче алдын, иншааллагь, шунда биз шу юйлен кюйде этербиз охугъанлар. Гьар заман Рамазан ай болгъунча алдын шу закат масъаланы гётережекбиз. Рамазан ай гелген заманда бу закатны жыйма башлажакъбыз. И Рамазан айны ахырлары гелген заманда сиз булан бирче, гьали мен англайман, онда списокда бир-бир адамлагъа рази тюгюл, онда списокда тийишли тюгюл адамлар бар деп айтагъанлар болгъан ошай арада. Шолагъа да тилеме сюемен. Гьар заман шу списокну янгыртагъан заманда сиз де гелигиз. Кимде хата болуп къалмагъан бола, кимде. Олар шу адам тийишли, шу адам тийишли тюгюл деп айтып, сиз де айтып, бизин тюзлесегиз, гьали списокну этип, гьар йыл гьар кюйде закатны, сагьны масъаласын этсек, арив болур. Я Аллагь, дагъы да юртдан баракалла сала, Аллагь савлукъ берсин, я Аллагь. Дагъы да эсигизге салмакъ сюеген затым, къардашлар, ну, бир-бирде шу юртна масъала, ну, юртна байлавлу болгъан масъалаланы айтмасакъ да бажарылмай. И Къуранда да айта, бирев-биревге зарал этмесин деп айтып бизге. Бизин, Аллагь, алгьамдулиллагь, юртда туварчыбыз да бар. Башгъа юртларда туварчылар да ёкъ, тавукъ да болмай къала. Гьали адамлар туваргъа чыгъара, хыйлы адамлар чыгъара, хыйлы адамлар чыгъармай. Гьали адамланы гьайванлары биревлени бавларына гире. Яда буса башгъа участкаларына гире. Адамлар, бир-эки адамлар бар, шунда авлакълар къуллукъ эте, шону авлакъларына гирип, чачгъан затларына таптап этип, зарал эте. Шону гёрюп турабыз, гьали мадрасаны алдында, гьали межит де тигилип тура, артында гьали дорожкалар, затлар салгъан, бу Магьаммат Расул главабыз да гьали о да айланып, тереклер салып, бир паркны зат этейик деп айтып, о да айлана. Бу паркны масъаласы, къардашлар, биз районный администрациягъа да барма барып, межит топурагъы межит кюйде къалгъан кюйде, межит де этилеген кюйде, сонг паркгъа да этмеге учун онгайлыкъ болагъан кюйде, бир согласованный кюйде, бир маслагьат ёлгъа гелген эдик. Шариатдан чыкъмайгъан кюйде, юртгъа гелген акъчабыздан да юртдагъы халкъ да пайда алып болагъан кюйде. Гьали шунда паркда зат этип, тереклер, затлар салып къойгъан, онгарма олар да сюе. Гьали тюнегюн контакт этип къалгъан эди, Магьаммат Расул, я Ислам гьажи, ярайгъан зат тюгюл. Туварчыбыз да бар, гьайванланы туваргъа чыгъармай. Ярамай, къардашлар. Адамлар къаст этип, арив болсун деп айтып, о бизин оьзюбюз тергевсюзлюгюбюз саялы биревлени этип турагъан ишлери бузулмаса арив болмай. О саялы тилеймен. Бу туваргъа йиберигиз гьайванланы. Туваргъа йибермей бусагъыз, яда абзарыгъызда араларда сакълагъыз. Салату жаназа, жаназа намаз. Жаназа.